Anyang laki din! Umay ka man dito, Jure. Apay man ang nanang. Bagkat man dito ito mapantagla ko. Da kayo na ati mang bagkat nanang. Anya lakit din. Sagay sa iti bagkatan. Nadagsan no siyak amin ti mang bagkat. Syakmat ka na yun ti pagbagbagkatan nyo nanang. Imbaglakan ka ata, kasta unay alukmag mo. Ti man kinalumag kon tinakita yo. Ibagbagak laang mo ti agpaiso, anak ko. Isu addi kag sadsadot. Malaki day, bagkata mo, ti awit mo. Tabagkatak mo, ti awit ko. Talo tayo nga rod ko mga agbagkat Tapno at damat aramidan ni manang ay bure. Isa ti mabate nga aglutaw. May bagsapam, ading Jory. Ay, kastamat ka, manong Jake. Anya ka diti masapul mo, manong. Ada ka din ni Ivory. Ay, adda manong. Ngam aglablaba iti uniform na. Siya ka nalpasa ko na naglaba. Kasta ka di. Umay ko kumapasyaran ni manang mo. Adawit ko at chocolate para kinkwana. Ay, saan amang mga ni manang Ivory iti chocolate? Ay, kukwaklatadaytan, manong. Ha? Ay, ginatang ko nga na para kinkwana da ito eh. Kinunakmat, asaan na akayat dayta. Ay, kukwaklatan. Kan syaklatan ti kasarsarita, manong. Sige nga rod, ading. Si kapay lang ti kasarita, ta urayak ni manang mo nga Ivory. Nabayagan ka na gururay, Jake? Okay lang. Tinapatay na uray ka. Ada ngamin kat kung ibagaking ka. May papan ka di iti assignment tayo? Saan? May papan iti marikirik naking ka. Madlawan na bannog ka naglaba Eksakto ko mati chocolate aginatang ko aparaking ka, meriendam. Inibos mo't ni ading mo. Intad mo siguro kan kwa na isu nga inibos nan. Yak kumakayat nga itad nga magpilit may. Saan mo mutla ka no akayat? Talaga nga impakat naman at ati kinarawot na. Pasensya amla ko man ti kabsat ko. Kas dyan na dyan o da makita na amakan. Urahin nak dito mapanak dito store. Gumatang iti soft drinks kan tinapay a meriendam. Saanin, Jake? Saan kan nga aggastos? Ang mga no allowance mo ti gastos mo. Mabalintamat nga agtungtung latan nga awan merienda. At damit kwarta. Saan ko nga allowance ti gastusak? Napanak nakibunag iti hollow blocks. Kasta ka di? Wen, iso nga urahin na ka. Nagswerte talaga ni manang Ivory. Tunggal adda umay agpasyar. Isu akanayon ti umay da pasyaran. Kas ita. Inggatangan pa'y ni manong Jake iti soft drinks na kan tinapay. Idinto asyak. No saan ko pa'y apinilit nga inala ti chocolate itay. Di na pa'y itid kanyak. No apay mo't asaan akas ka ni manang Ivory ti kinapintas ko. Anya lakit din aya ti kastoy alang. Nanang, adaman damag kada kayo. Anya day ta anak ko. Apay asaan akas ka ni manang Ivory ti kinapintas ko. Anya mo tanday ta sa lutsud mo. Kad napintas ka mat. Isu na laang ta naglukmag ka ngamin. Agdayet ka ngamin tapno pumintas ka mat. Naglaing kanto mga min amang ilaban. Kasanong agdayet ak nanang. Mangilaban ti mang parparag sa kanyak. Saan mo't laang nga nasalon at ti tao no nalabos ti kinalukmag na. Diyan mo nanang. No apay mo ngamin anagimas ti mangan. No kayat mo ti pumintas, sursurwam ti agpakutong, anya laki din. Padasag nanang no kabaela.
Umay ka man dito Jure. Apay, tatang. Mapanbualaan di sa bae di tuktok ti bantay anabatik. Tasan ko ang maawit amin. Anyamat ten tatang. Siyak manan ti baon niyo. Ni manang Ivory mat kuma ati baon niyo asumang ati jabantay. Mapan kakit din. Tapno ma-exercise mo dito nagdakkel abagim. Anya laki din datoy. Kaputadakkel ti bagi kaon siyak akanayon ng ti baonan niyaw. Apay, saan ka maarsan iti kapsat mo? Nagbasit ti bagina. Basol nan ano apay abastitikan kanan na. Isu ti baon niyo kumamot tatang. Mapan kakit din. May sabulig di awitam. Saan na balay tanaloom de jay? Naloom tatang. Kita am taalis to ka numakan ti saritada. Nagbayag kayo mga min amang ibaga na loom gayam. Sige tatang, mapanakaon. Adto yung ti saba tatang. Ay, una yun anak ko. Kinan mo mutan ti kagudwa bulig asaba. Ay, makabannog nga tati sumang at ijabantay tatang. Ay, una kan. Tsak tupay kabailan akanan ti kagudwa bulig. Si kantulakid di ababae. Sa anak tupay anapsog tatang. Mabisinak pay. Sige, panawan kayo pay tamapanak di kusina. Mapana mangilaban. Anyan. Apay si kati sumangsango. Ni manang mo ti ka sa pulak. Si kamot manong, mangpabain kamot. Apay, maday no sumango ket kabsat kumot ni manang Ivory. Isu ti ba? Isu ti ka sa pulak? Adapay nga rod aramiden na manaw. Nalangar. Urayok ni manang mo. Uray saan ka na sumango? Okay aklaan. Urayok latan ni manang mo. Pumano kan? Ay, anya ngay day ta nakakarton nga awit mo manaw. Kik da ito para kin ni manang mo. Mabalin ka diti dumawat manaw. Ay sus, dumawat kanton akin ni manang mo. Apaman ama itod ko kin kuana. Ay, kakanil kun ati para kanyak manaw. Ay unay kan jure. Awan ka diti panagbayin mo. Kas kalag bibisin ma. Urayim ang itod ko iti kabsat mo. Saan kat akas-takas lamabisbisinan ka kung nagdakil mo tabagim. Anya? Ala. Panawan nakman dito. Anya laki din. Pasensya ka na. Napabainak ti kabsat mo itay. Ha? Taapay man. Kasano? Nagalas ti kas diyang ugali na. Saan mo tin nga ubing? Balasangan. Iso nagalas ti kas diyang ugali na. Anyaman nga minan, di naramid na. Saan mo ta parakin kuha na ito? Cake. Ngam kayat na. Iso ti umuna. Kinunak lang arudan at dumawat tukin ka. Ngam ipilit nakit din. Ala, siyak tulatan ti makisaukan ko na. Amo ka na sakit tinakam na kanyak. Gapuy tinaibaga. Pasensya ka na kuman iti kabsat ko ayolo. Ngam saan mo kumalatan na papapainan. Yak laheng kayat ama iruam na tikas dyan nga ugali na. Gabutan na galas. As lagbibisi na ka na yun. Nagdakil mo ti bagi na. Kinasaumlatan ko man ay tinasaya at tapno sana nagsakit tinakam na. Kinasauk mo. Ngam ipilit na kami di kayat na. Iso day jay. Nakapagsahuak iti saan anasayaat. Adto yung tikay, umay muramananan. Saanon? Kukumlatan. Gapo iti dayta kay napabay na anak. Saan mo nga min arwamon ti agdawdawa ta nakababain? Urayim ang nga itadda. Ikan kamutlaeng kadagiti itadda kanyak. Saan kumot abukbukudan? Saan ka nga min ang makaururay? Basta, kaya't kung timatay, gapo iti panakaibabain ko. Ay na, saan ka man nga agsasaw iti kasta? Sana nasaya at ti kasta nga ibagbagam. Basta, kaya't kung timatay.
Nanang, sa dino ti ay ni Jory, kadwandak man nga agbantay kan kwa na. Kinunanang agpakamatay ka no itay, gapo iti pa nakaibabain na. Apay, asinaw tinagpabain. Ni ulo ananang, kasano, ipilit na ka ng tikik nga itad kanyak ni ulo. Ay mangibabay na talaga na itakabsat mo. Madanaganak nanang, ang mga no aramidin na timbaga nang agpakamatay. Ay na, saan na nga aramidin da ita? Kat no aday di kusina mangil kilaban. Anya? Ay saan ka madanagan ta saan na maaramid di agpakamatay? Kano mangilaban ti pagragsakan na. Kasano nga ta matulungan tayo nga agpakutong ni Jory nanang. Si kaman ti mga lokoy kan kwa na, tano siyak, sanak mo adanggan. Madanaganakan ka, sapsapulan ka, kunaklakit din no aramidam timbagam, gumadda ka madgam dito kusina mangil kilaban. Kasla pagayat mo pa'y nga ramidang timbagak. Apay ko maapagayat ko ngay, di pa'y katawa ti kabsat kon. Anya ti amok ngay no kayat mo amapukaw akon. Saan ko kayat amapukaw ka? Di kayat ko kat kumutong ka. Diyak karod ka ba ulan? Marigata nak. Kayat kukuma. Panunot mo lang dayta marigatan ka. No kayat mo, tulungan ka. Ah, kasanaw? Simple laang, surutom amin nga ibaga. Daytoy laang mananti kanak. No kasano ka aduti kanak, isumati kanam tapno kumutong ka. Manon nga aldaw, akastoy laang kabasit ti kanak. Kan awan pa yun mabatbati nga inapoy akilabanag. Wan ata kontrolado ti ilutluto ni nanang, tapno awan mabati nga inapoy. Ay, wanang agkakapsuta kon. Uray ata saan kamot amatay, kita man kanyak abasitikan kanan na. Aging ga itakot si Bibi agak pailaang man. Kumut-kutong ni Jory ah. Gapot atong palan na amin nga ibagak. Agminarin ti kinapintas na. Nagmayatin ti bagina. Ado nga tanti ag gusto kan kwa na. Nga mabain da pailaang ang agaram. Gaputa dagiti ag gusto kan kwa na ita, iso dagiti ag uyaw kan kwa na idi. Kasta ka day. Wan! Ti may papan ka na taman ti pagsaritaan ta. Kayat ko ti agyaman nga men. Kamudyanan na. Siyak ti sinong batang. Uray sinungbatan kan Jake. Ti panagadal talat ako mati ipang pangruna ta. Amok day ta Ivory. Iso asaan ka madanagan. Adapay aramidan ni Manang Ivory. Iso nga urayam latan. Saan ane Ivory ti ka sa pulak? Asino? Saan mo nga ibaga ni nanang ko? Sigamot, tilay bagbag. Apay kumaan ni nanang mo ay. Sika, ti kahit ko makasarita. Taapay mat. Idi, saan nakakayat asumangukan ka? Saan itan? Oh, atoy. Cake para keng ka. Dakil na di cake. Iso asumango kan kanyak tag sarita ta. Diyak kayat ti cake. Lumukmagak laang dita. Kandiyak kayat ti sumangukan ka. Adapay aramidak manong yulo. Sige ka din ading Jory. Kayat ka makasarsarita. Awan ka di ti babain mo. Ah. Saan ka di akinunak, asaan ko akayat. Iso ano awanan ti ibagam, pumanaw kan. Nay, apay nga pabainan lakmat tayo. Saan ka di nga isumat ti inaramid mo kanyak ide. Anya ti kayat mo nga ramidak ita.
Sangwon ka na sayaat, idin to a pinasaktan nak ide. Pakawanan na ko ma, Juri. Mabalin ang mapakawan ka manong yulo. Ngam no da sa bali pa'y nga intensyon mo kanyak. Suri laangan, ngam saan ka akursunada. Anya lakit din. Anya? Makidam, adon ti agaram kan kagaputakim tong kan. Wan nga rod manang, kahit agyaman ak iti tulong mo No saan agapuken ka, saan ak kumakimot tong. Maragsa ka nak para kan ka, Jory. Kat sapay la kuma, ta saan kan nga agsubli iti kinalaing mo nga agkilaban. Namnamaamday ta, manang. Mapagayam, ditan tinagpatinggaan ti may sapay aparang, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni Miss Grace. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.